arrest vek nang pulo, laso ajo ke 11 arrest lo. DC SP ta. Next arni ko arrest pulo bang throksi. Total 17. 18 arrest lo. Laso aphi ke dolang pulote pinda meeting dolo arrest po. Evening ke 28 to, sir. Lapen ke hini abang ke immediate eviction of the PGR and VGR. Lake penap netum chingvai po mati. Sir, ne hanglo mati, 1 minute, penap hanglo mati. Kachingvai aphan si jata solution do mati. Kalang, kalang. Lasi ne nangchiningri abang ke nangtum dak anajo non dobomlo he. Lasi labang ke ington singmelo kachingvai pen le itum pima chipu nangji, pima chepekeng nangji, pima constructive. Destructive kali, constructive kopima labang ke penap siklang. Ole sir, ni ot ni sir. Ilitum asapso RD nangpidun, pi abang kali, teman. RD nangpidun lo melo he lake, most welcome lo he. Ning choi melo. Kali si, kali melo ti, melo lake, melo he ti. Nang ta Karbi ne ta Karbi. Nang vida ni. Non he ti. Non penang social media along theklonglo. Blame goes to Tuliram Ronghang. Ale PGR, VGR, arju tha ho. PGR, VGR along ke nimehang kekthelang dak ke ka-declare ke. 1934 si ka-declare, British ahut si ka-declare lake. India independent longlelang. Lapen ladak kapedo ke nidin ahut ta kali. No. Neke nimehang thekthelang dak ke. Sita non abang ke lake chokche ana blame goes to Tuliram Ronghang. La kali mati. Na, arju tha ho, nang ta Karbi, ne ta Karbi, alang ta Karbi, sob ta Karbi. Lasi Karbi Anglong abang ke itum abang ke Karbi si chinghon nangji. Karbi Anglong si protect nangji. Ne kaita pu-erlo mati. 1986 ahut ason autonomous state kehang, Hemprek kehang, ason ke repeat nanglo. Hala so ka repeat pilo ma, kehang ke Karbi aphan si kehang. Anke Karbi aphan si kehangpi. Karbi aphan si kehanglo, Karbi Anglong, ASDC tame, CASCOM tame. Kehang ke Karbi Anglong rat aphan. Sita Karbi hiyan jan si cho-boycott. Karbi hiyan jan among si pini kachepi. Karbi hiyan jan among si kachepithi. Karbi hiyan jan among si ahem rit kachepi. Lake netum ke thekdun longlo mati ke. Non nangtum dak kedo-an pen arta ke cherso, cherso ta paklenglo. Non ne ke phatek ta janglo, jail ta janglo, Hemprek amen pen in the name of the autonomous state, Nagaon jail along, chiklo jonni ra arnisi ne Hemprek amen pen jail janglo. Dorsing Ronghang ta piso chepangri detlang, ni phoven lang, MLA he. Lata chiklo jonni abato lata jail janglo. Lason sisi jail kejang atum angselo. Lasi halaso ahut ke kachophong ke Karbi pen Karbi. Kehang ke Karbi Anglong Autonomous State aphan. Non ta PGR, VGR ke aphan eviction nangji ke, ladak ke bang aso kedo encroacher atum aphansi kiplung nangji. Sita kachophong ke non nang pen ne aphansi chophong rong ason matlo mati ko. Kali ma kala? Ke si chokche. Plung nangji. Sita aphrangsi laso ahormu ke ladak ke halaso aphrang ahut pensi kechokche. Hala ko-an an adin ne hunane nan, ne nangthanlo mati 1934 ahut si dak abang ke PGR, VGR ka-declare. British ahut pen. Laso aphi pensi dak abang ke nangdobom, nangdobomsi non abang ke lapu-an nangplengroklo. Lasi laso aputhak a-solution si nangji ma, mate a-situation si create nangji ma. Ako ne puji abang ke ne declare aphi jongsi adi. Non nangthan daklo kori. Declare aphi ne pulo chingvaipo, laso ahormu pangsam nang. Pangsam nang pu ahormu jongsi nangtum ta challenge rong pulo pulote lake apar ke neke thang aklemkle. Sita neke lo arideng si hodai kokpo. Kali, de. Kali ne laso, la hini ahormu ta, kali 1 minute, arju tha ho. La hini ahormu ta ne klemkle lang ma. Kali arju tha ho, la hini ahormu ta klemkle ma. Arrest all the culprit involved in Kheroni violence attack. Ne pairek lo mati. Ante, people on the kopi intention lo ante. Immediate eviction of the PGR, VGR. Chingvai nang pulo mati, ne declare ko. Te kopi intention si non dak dharna dobom lang ante. Mane a report long. Kali mane sir, mane a report kelong hadi sir, inglen chet atum long. Inglen chet mane ne social media along ta joka theklonglo mati ko lake. Kang sir la. Kopi a-intention lo lale puno. Inglen chet di kelong ke. Kopi a-intention lo lale puno. La intention pine dolang pulote la, la ke ne nang. Intention mane do. Ako jongsi Karbi jan chechokji pulo chechok na. Karbi jan nang pine chechokji pulo choklo lake, chechok na. Violence nangning hang pulote chok la. Ne ke pulo non violence pen chok. Violence pen pulo ne ke nang pherere jok panda. Ne ta thiji, nangtum ta thiji jeta. Lake violence ke kithi malo Karbi lo. Ani sita areng keso ke malo Karbi lo. Ako lake pini social media along tok. Pilong te latum aphan poisa pen PFCM ke ako poisa pen namet. Hula sosi ka-demand. Di areng keso atum aphan poisa pinangji. Poisa pini. Lasi lata, laso ateng machine ne tikla lo 1 lakh, 1 lakh pipo. Lasi nangtum ta hedi, kethek nangtum educated angse lo. Dei, nangtum educated angse lo pulote nangtum ne nangpu pu alam ne he. Nangtum chomatha ra, dak pen laso banner cheplok pen nangtum chibitru den lo. Lasi ne pulo. Ne nang request lo nangtum jongsi nangtum ta intellectual pulote dak solution do nangji, dak me kejang ra solution doji pulote nangtum jang ra no choklo lake. Ne nangpupelo solution jongsi bang nangne pulote. Nangtum jongsi solution do nangji. Ahokpet jongsi PGR, VGR eviction nangji pulote ne klemkle pupe mati konam ta. Aphrang aphrang CM atum pu mante. Klemji pu pu mante. Ne klemji pulo mati. Ne klemji pu ya ta pi te, pi posi nangtum dak dobom non te. No, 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 no. Ning lo chipkong la. Klem ore tok bosan. Kama klem ek ning to sir. Cheplong la, cheplong. Cheplong la, cheplong. Are pilon. Are neta hemplek amonit do nang bi nang bi dai si. Nang blood ta Karbi ne blood ta Karbi mati ko. Are. Oh. Nangli pulo ya to selon nangli bang sapso disappoint lo di. Nelitum abangke amo non nangli yellow klempo bolo mati di. Nelitum so ateng 100% chini masi nelitum abangke protest bomlo. Athema ilitum Karbi Anglong bere so si imethang Karbi so. Kali ne pini pulo. Arjusa, arjusa. Ek minute arjusa, ne lam arjusa. Pini ke SP bahini do. DC bahini do. Sixth Schedule Autonomous Council arideng alongle si nangdodun. Laso Bihari atum aphan ne longle Ohomia pensi ne putelang. SP DC angkro si. Ne longle si nangdo. Nephan si dom nangkepi. Ne ke thupetji pusi ne pu arju ke. Ne ke si pu. SP DC meeting along si ne pu. Nephan jongsi nangthuji. Nephan nangke arju tha ko. Arju tha. Ne arju tha. Nephan jongsi laso nangke-ot. Nephan arju tha. Nephan jongsi nangke-ot pulote ne ke nephan si nangthuji pulote ne ke thupetji pusi ne pu. Kali ke, arju ta pilo, na pilo dalang. Kali sir, kali nangli klempo si te cheplok lapu pulo. Oh, cholo. Kali, ne pulo mati. Kopilo ka phere. Karbi Anglong aphan ne jata klem. Jok na ko ne ke Langkaijan. Lapen Khan, Dudu Colony, Khan Bosti, ka-eviction malo. Nangli kali malo. Nangli eviction beki pilo. Jok ta ne gaon ne. Jok ta ne gaon ne. Zindabad! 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 Kali, arju ta. Social media hedi. Nephan hedi. Personal nang attack pi. Nephan nang attack pi. Kita la personal. Aba, pilo mati ba, eh. Eh, mala ke pa, pilo. Ko pilo intention na, eh, ko na, eh, mala, eh. Nang pilo. Bana, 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 bana. Bana, bana, bana. Bana, nang lamani henopik. Ne nangphan nangpuji. Nang henopik laso nang repeat. Nang kete council aphan nang attack pen. Nangphan ne hedi. Betai kep lo nangphan nang ne. Nang challenge ni ko nang. Hey, Barnabas, nang, Barnabas, nang, nang attack kali, nang. Nang, put nang, kali. Nang, Barnabas. Hey, Barnabas, kali, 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 hey, Barnabas, hey, Barnabas. Aman matha da, sir. Kali, sir. Chalo, chalo. Sita, Barnabas. Barnabas! Oh, Barnabas! Nang ason si lam kaningje mai along hai ko. Social media, hori, nephan hori. Barnabas! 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 Kali, telang, telang, arju. Telang, telang. Telang, arju. Barnabas! Nang ason son hedi. Lason social media nang kether ke ko. Ne chuye nang klem ke ko. Barnabas! Nalo Barnabas ke. Nang ason hedi. Ason hedi. Nalo Barnabas. Ason nang ther ko. Tuliram Ronghang. Akaprek a-CM ason kali. Ne klemji pulo klemji. Ne klemji. Lahai ka. Ason kali. Si Barnabas bilang. Jok ne pina.